Namaku Miki. Aku tinggal di rumah sederhana di pinggir kota bersama seekor kucing yang sangat kusayangi. Namanya Serut dan Jezi. Ia bukan sekadar hewan peliharaan, tapi teman, pelipur lara, penenang sunyi setelah suamiku bekerja keluar kota. Setiap sore, Serut selalu duduk di jendela, menatap matahari yang tenggelam, seolah memahami perasaan kesendirianku. Hari itu, sore yang kelam, Serut mengejar sesuatu di jalan, seperti sebuah bayangan, mungkin kucing lain. Tapi, aku tahu ada yang aneh. Mungkinkah kucing yang dikejar Serut itu adalah jelmaan siluman? Matanya Serut membesar, menatap sosok makhluk misterius yang dikejarnya. Serut tertegun, dan tiba-tiba ada mobil melintas melaju kencang ke arah Serut. Namun Serut tidak sempat menghindar. Lalu, bunyi benturan itu, tubuh mungilnya Serut terlempar ke pinggir jalan. Aku berlari, namun sudah terlambat. Serut terluka parah, tertabrak mobil yang melintas di jalan. Aku hanya bisa memeluk selimut kecil Serut yang masih menyimpan hangat tubuhnya. Malam itu, kami menguburkannya di halaman belakang. Suamiku, Pak Reis, yang baru saja pulang dari luar kota menggali lubang, ditemani anakku Hesna. Angin meniup sehelai bulu putih, terbang begitu saja. Hatiku ikut terbawa kesedihan. Beberapa hari setelah itu, sesuatu berubah di rumah ini. Pukul 2:14 dini hari, sunyi tinggi. Laci dapur terbuka sendiri. Makanan di lemari dapur hilang. Kaleng biskuit jatuh. Makanan tercecer berserakan di lantai, sampai seisi dapur berantakan. Jejak kaki mungil, basah, melintas di lorong. Kesna penasaran dengan suara kegaduhan di dapur tiap malam. Kesna mencari tahu kenapa rumah selalu berantakan. Kesna menjerit dan berlari ketakutan, dan makanan berserakan di mana-mana. Katanya, ada bayangan di belakangnya, berkepala tikus, katanya Kesna. Aku tak tahu harus percaya atau menyangkal. Sampai suatu hari, seekor kucing asing muncul di pagar rumah. Ia duduk tenang di teras, menatapku dalam-dalam, dan aku tahu dia bukan Serut, tapi sesuatu di dalam dirinya. Familia! Aku mendekat, menyentuh bulunya, dan kucing asing pun tidak lari saat kudekati. Seolah seperti sudah saling kenal akrab. Aku menamainya Jezi. Tingkah laku Jezi sangat mirip dengan Serut, kucingku yang dahulu. Itulah kenapa saat melihat Jezi aku terkenang Serut. Dan suamiku, Pak Reis, datang membelikan sebuah kalung untuknya. Namun gangguan di rumah tak berhenti. Tengah malam, dapur kami porak-poranda. Jejak cakar berlendir menjalar ke plafon. Jezi duduk bersiaga di tengah dapur. Matanya menyala hijau. Itu peringatan. Lalu malam itu datang. Rumah kami jadi medan pertempuran. Siluman-siluman menyerang. Laba-laba raksasa muncul di lorong rumah. Kalajengking keluar dari saluran air kamar mandi. Dan sosok ular yang melilit kaki meja di loteng. Tapi Jezi, ia berubah. Mata emasnya bersinar. Taringnya keluar. Jezi bersiaga melindungi kami. Jezi menjaga rumah kami.
dikalahkan Jesse dan pergi. Begitu pula siluman kalajengking sudah kalah dan kabur keluar dari rumah. Kemudian, siluman ular sudah diperingatkan Jesse untuk pergi dari rumah ini. Tapi siluman ular menolak pergi, dan Jesse pun menyerangnya. Siluman ular kalah dan pergi, menjauh dari rumah. Sampai pada akhirnya, tersisa siluman tikus sendirian, berhadapan dengan Jesse. Mereka bertarung di tempat serut dikubur. Kilat menyambar, hujan menghantam bumi. Jesse melompat ke siluman tikus, monster berkepala kucing yang telah menewaskan serut dulu. Siluman tikus itulah yang mungkin menjadi penyebab serut meninggal kecelakaan. Cakarnya Jesse menembus dada makhluk siluman tikus itu. Dan akhirnya, siluman tikus kalah dan lari kabur, pulang tertiup angin. Jesse menatap tajam seolah berkata, "Jangan kembali lagi ke sini, kau siluman tikus." Jesse terduduk di atas makam serut. Jesse lemas, tapi menang di semua pertarungan malam itu. Pagi harinya, kabut tenang menyelimuti rumah. Sebelum berangkat kerja, suamiku Pak Reis mendatangi Jesse dan berpamitan pada Jesse. Aku duduk di teras, lalu Jesse datang di pangkuanku. Aku melihat refleksi bayangan serut. Ia benar-benar kembali. Mungkin bukan dalam wujud yang sama, tapi aku tahu jiwanya serut masih ada di sini, bersamaku. Terima kasih, serut dan Jesse. Kalian telah menjaga dan melindungi rumah kami. Kalian melindungi hati kami seisi rumah.